Nyaman ŋäcɛ mi ci tuɔɔk walɛ. Ai, ai, ai. Ji̱n ɛ jiök kɔnɛ wut in di̱i̱t. Cia jiök in wut in di̱i̱t. Kä mɛ jiök jɛ. Mi cia jiök kɔnɛ wut in mɔ bi jɛ lät kä ti gɔw. Ɛŋu ci kulɛ lar, ɛŋu cia lat yɛn ɛ jɛ. Mɛn ci nɛ lat ɛn wut. Ai, ai. Gua̱n di̱i̱t. Cɛ lath ɛ ni kä mi ken nɛn. Rɛk cɛ lath na. Kan ŋa̱c i̱ bɛl luaŋ. Wut in di̱i̱t cɛ thiec jɛ ɣöö ji̱n bi kuɛn ɛ kɛ bi bo̱r kiɛ bi ruɔ̱n ɛ. Cɛ lar ɣöö ɛn dee ji̱ kuɛn lo̱ dee kualɛ ji̱ kä dee ruɔ̱n ji̱. Cɛ jiök i̱ cɛ nɛ go̱r bɛ liŋ. Thokdu nyɔk. Cɛ jiök i̱ jɛn bɛ wä ruac kɛnɛ ci man in tɛmɛ. Nyaman ŋäc mi bi la tɛ. Ai, wi̱cdɛ kur yɛn jɛ cɛ kɛ thurbil. Rin jɛ ce̱tkɛ angel. Ɛ jɛn bɛ control ɔ. Mi wi̱i̱ jɛ wi̱i̱ alɛ di ruaacni wi̱cdɛ nɔmɔ kɛl bia ri̱i̱t ni jɛ la thurbil. Thilɛ mi bɛ luäŋ kɛ lätni. Ɛ jɛn bia jiök ci jiök ni ɛ lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ bɛ lɛl ni kɛ thilɛ mi bɛ pɛl. Ɛ cɛ lät kä ji̱. Bɛ ku lim ni jɛ. Ɛn te liɛp ni bɛ lar kɛ cɛ lar bɛ ruac kɛn a gaat kɛ kä bɛ ruac kɛ ji̱ cieŋdɛ. Bi bo̱r mi ka̱n ɛ yan mi ka̱n ɛ la̱t. Ɛ kɛn ɛ lath nhiam nath. Ci ɣän ca bi cɔl i̱ nyal ɛn cäŋ ɛmɔ. Mɔ kɛn cɛn lät jɔɔr nɛmɛ. Ai, ai. Nyamat kun pɛlɛ jɛ ruac ɛmɔ. Ji̱n ɛn tämɛ ci thiec kä iPhone 14 ɛ latdɛ. Kiɛ kɛn in thiec. Nyamat ŋäc jɛ wi̱cdɛ cɛ wä ruëëc jɛ. Cɛ wä lat ni kɛn ɣöö mi ɛ ram mi bia kuɛn kɛ cäŋ dɛɛr kiɛ kɛ wɛɛr. Cui̱ dee ruëëc ɛn bɛ lo̱ thiec mun ɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ nhiam bä thiec ni jɛ. Nyi ɛn a mi̱th jɛ. Ɛn a mi̱th. Cu na pen mi̱th. Thiec jɛ kɛ yio̱w bä. Cu thiec ni iPhone kärɔadɛ ji̱ moc jɛ yio̱w kam mi yɛn kärɔa jɛ ŋot ɛ thilɛ ti gɔw ti ji̱n tuɔɔk kamdun. Jiök dee thiec jɛ kɛ yio̱w ji̱ kamɛ rɛ tɔt. Ci biɛ ruac yɛn baŋ baŋ lorä baŋ. Thiec jɛ yio̱w ɛ ji̱ moc jɛ. Gua̱th wi̱i̱ kɛ mi li̱p iPhone 14 mɔ mi ti cieŋdun. Ɛ ji̱ moc jɛ yio̱w du mi na kulɛ mi̱th kɛ kɔr. Ɛn tämɛ ɛn ɛ cäŋ bi nɛ ruac kɛ jɛ nyɔkɔ. Ɛn a kualip. Gɔaa nyamar ci lɔcdä tɛth.